Van'a ait mahalli giyim. Evliya Çelebi Vanlıların çoğunlukla giydikleri çuvaş şalvar, serhattin ve çekmandır dedikten sonra samur kürk giydiklerini, bellerine alaca kuşak bağladıklarını ve bu kuşağa da bir hançer taktıklarını, başlarına da bir fes koyduklarını kaydetmektedir. Halk Van'a has biçimde şalvar giyer. Şalvar biraz bolca, ağı fazla aşağıya sarkmayacak derecede. Paçalar biraz cabul. Paçalar ve cep ağızları renkli floş iple motiflerle işlenmiş mavi renk tercih edilir. Bu rengin Van Gölü'nden alındığı söylenir ve bellerine şal bağlarlar. Bunun üstünde cepkene benzer yelekler giyilir. Yelekler de yine şalvar gibi motiflerle işlenmiştir. Gömlekler dik yaka, kolları uzun ve düğmeli. Başlarında fes, fesin etrafında Ahmediye bağlılardı. Kışında kadife sako, palto giyerlerdi. Çoraplar yerli yünden ve çeşitli desenlerle örülür. Ayakkabı olarak da yerli yapım siyah renkte Yemeni, arkadan poçikli pabuç giyerlerdi. Kadınlarda, Van'da kadınlar kadife cansaf, yün kumaşlardan yapılmış, ekseri etekleri geniş, belden büzgülü, oldukça uzun kloş denilen biçimde dikilmiş entari giyerler. Bu entariler maddi duruma göre simlerle işlenir. Entarinin altına etekleri oyalı iş gömlek giyilirdi. Entarinin üzerine renkli boncuklarla işlenmiş renkli yelekler giyilir. Başlarına ise çeşitli renklerde yazmalar, leçekler ve etrafı oyalı leçekler örterlerdi. Süs ve ziynet eşyası aksesuar olarak da boyuna ve bileğe renkli boncuklar maddi duruma göre boyuna beşibirlikler, altınlar veya ekseriyetle gümüş gerdanlıklar takarlardı. Çorap olarak yerli yünden çeşitli desenlerle yün çoraplar giyilirdi. Ayakkabılar da ayaklarında ayakkabı olarak galoş botin, delinen ayakkabılar giyilir. Kadınlar evden dışarı çıktıklarında düğüne, misafirliğe ve vesaire yerlere gittiklerinde çeşitli renkte ve simle işlenmiş çarşaflar giyerlerdi ve ellerine kına yakarlardı. Van'a ait halk oyunlarının bazılarının öykülerini anlatmak istiyorum. Halk oyunlarından kelekvan. Kelek eskiden doğuda büyük ırmaklarda sandal vesaire bulunmazmış. Kelek denilen bir araç bu görevi yaparmış. Bu kelek Van'a has biçimde yapıldığı için kelekvan adını buradan almıştır. Bu oyun Van'ın eski oyunlarından biri olup çok canlı ve hareketlidir. Tımar bucağına bağlı Şehkara, Gülsümle köyü önünden Karasu denen bir çay geçer. Su dağlarda biriken birikerek vadiye inip kendisine has yatak yapmış ve Van Gölü'ne dökülür. İlkbaharda büyük bir nehir haline gelir. Civar köyler ağaç kesip kestikleri ağaçları karşı tarafa geçirmek için keleğe yüklerlermiş ve kendileri de keleğe binerlermiş. Genellikle kelek türküsünü söyleyip oynarlarmış. Oyunun figürünün ifadesi bariz bir şekilde belli olur. Dalgalar suda keleğin yayvan ileri geri gidişini ifade eder. Türkü şöyle: Keleğim yana gider, döner Van'a gider. Kelek evin yıkılsın, yolum İran'a gider. Su iner meste gider, dolanır dosta gider. Keleğim taşa vurdu, ciğerim yanar gider. Dağlar eridi kardan, haber gelmedi yardan. Sular erir dökülür, akar ummana gider. Kelek ağaçlar yan yana dizilir. Keleğin yapılışında ağaçlar yan yana dizilir. Örken delenen mahalli bir cisimle aşırmalı olarak ağaçlar bağlanır. Sağda ve solda iki sürücü ağaçları nehre sokarak salı ileri doğru iterler. İkinci oyun Van Naresi. Bu oyun şehir merkezinde ekseriyetle oynanır. Çok hareketli ve Vanlılara has bir oyundur. Van'ın Muradiye ilçesinde kahveci Cemal Efendi adında çeşitli yönleriyle tanınmış, mahalli oyunlarıyla ün yapmış bir şahıs, Van'a
düşman istilasının kurtuluşunun ilk yıllarında bu zat kurtuluş yıl dönümü için davet edilir. Kurtuluş akşamı halka bir müsamere verilir. Bu müsamerede günün anlamını belirten halk türküleri, tablolar ve halk oyunları oynanmış. Bu gecede halayın başına geçen Van'ın eski folklorcularından olan bu zat ilk defa Nari türküsünü okur ve ilk defa o tarihten sonra bu oyun Nari diye bilinir. Nari oyunu bazı illerimizde de oynandığı için örneğin Erzurum Narisi, bu oyuna da Van Narisi denmiştir. Çok çeşitli oynandığı için her ilde ayrı ayrı figürlere sahiptir. Türküsü şöyle: Erek dağından iner nari, gül çiçeği derer nari, el ele ver gidelim kırmızı güle nari. Bağın gülleri nari, iter öter bülbüller nari, aç göğsün düğmesini beni yandıran nari. Ereğin güzelisin, gönlümün meralisin, çifte kurbanlar kesem senin yoluna nari. Aslında bu güzel kızın ismi Narin'dir. Fakat kahveci Cemal Efendi Nari'ne Nari demekle yetinmiştir. Temi oyunu. Temi Van merkezine bağlı Çakırbey köyünde yaşayan bir beyin adıdır. Asıl adı Teymur'dur. Olan bu zat çok sevimli bir beydir. Erciş ilçesine bağlı Haydarbey köyünden Çakırbey köyüne gelin almaya gelirler. Gelen kafileyi köyün 2 kilometre dışında karşılayan köy halkına Temi Bey de refakat eder. Gelen kafile içinde çok güzel Hazal isimli bir bekar kız varmış. Bölgemizde ceylana Hazal denir. Atının üzerinde Hazal'ı gören Temi Bey kıza vurulur, aşık olur. Kızın evli veya bekar olmadığını sorar, Hazal'ın bekar olduğunu anlaşır. Düğün halayı köye iner. Önlerinde cirit atan Temi Bey davulun çalmasını emreder. Halayın başına çeken Temi Bey Hazal'ı alarak oynamaya başlar ve diğer konuklarla birlikte oynarlar. İşte oynanan bu oyuna Temi adı verilmiştir. Temi, Temur Ağa'dan gelmektedir ismi. Kersi oyunu. Van'ın Temar Bucağı'na bağlı Şehkara köyünde Ömer Efendi adında biri varmış. Ömer çok cana yakın ve aynı zamanda mahalli ozanmış. İlkbaharda bir gün Ömer kanı arabasını buğdayını yüklemiş, Muradiye yakınlarında su değirmenini üretmeye götürmüş. Yolda Van gölüne yakın bir yerde Bendi Mahi mevkiinde istirahat molası vermiş. Yakın köylere mensup bir grup kadın ve kızlar bu yerde pancar toplanmaya çıkmışlar. Kağan'ı arabasına yaklaşan kafile Ömer'e selam verip işlerinde çok güzel olan bir kız Ömer'e yaklaşır. Senin adın nedir diye sorar. Benim adım Ömer. Ya seninki? Benimki de Suna der. Ömer'in aklını alan bu kız Kağan'ı arabasında sacı görünce sen aşık mısın diye sorar. Ömer biraz var der. Birkaç hava okur musun der kız. Zaten Ömer'in canına minnet. Dönmüş yanındaki İşçi olan Kersi'ye. Kersi, benim sazımı ver de ben Suna'nın arzusunu yerine getireyim. Sazını ele alan Ömer şu sözleriyle Suna'sını avutur. Bendi mahi bendi üstüne Sunaları hey Sunalar yarim gelirken kendi üstüne Sunaları hey sunalar, çaydan bir çift sunada uçtu. Sunaları hey sunalar, yar akramın vakti da geçti. Bizim göle konalar, yar akşamın vakti da geçti. Bizim göle konalar, çayda çınar ağacı hey. Sunaları hey sunalar, çift gezer iki bacı hey, sunaları hey sunalar. Bu türküyü devam ettirir. Sözünü bitiren Ömer çok içerlenince yanındaki Kersi, ağam sen çok içerledin, İzin verirsen ben de bir halay çekerim der ve başlar oynamaya.